Hello Mising réngam, appíngém kumríksudung ngok anu video sopé. Silo ngolu Sibsagar sok Deoboria bazar, oying bazar ikolo gídung, mane odo local oyingém padak. Émpila silo nolum ngo Deoboria bazar sém ajjoko lenkanpé émna médung, nolu appíngé video sém skip mapé last pé kala dubilang. Odokké supak ngok husband sé ATM sok poisa lanen pongkang, sédé kai bí odokké baideo bísin gídak, Oloka baideo bí, nolu appíng kangkinai dupé. Odokké ngolu bazar olopé gídubona, karon olo Google Pay solima je, cash poisang solidak, dolu taniyé oying bomdak tu local oyingém, karon bulu Google Pay dém iman use nokore, émpila ngolu cash poisang agí ready sul bomna gídubona. Kangkito oyingém lamto sokkobo pura mane bazar aru, bazaror nisina ase aru local oyingo bong sédé. Silok vlog sé normal vlog ébona, odokké amme je ludang mane town o dumolo local oyingém dobek mang émna. Actually town lo local oyingém dobek bandak, karon dolu tani kídídé town o local oying kídídém kokol bomdak malangai, mane town yang kídídé local oyingém madak aru rebandak émna. Émpila bulu town o kokol gídak, émpila town yang simsiro local oyingém dobek bandak. Odokké medicine bina attar kídídé mei kapila ngolu dam bila doen. Hei buli ngo town yang émna mésumana, odokké ngo town yang émna ngom lususin mang, odokké mane town sok duné tani kídídok légang ludubone. Town bazar dok medicine bina attar kídídém dam bil dotainam, dolu tani kídídok bomnam attar kídídém dam bil donam dé malang ayadani. Émpigel kapien réngamai aragom koi lupopé ségosin mani mapé, bhul buji mapé, karon ngoluk Oxomiya taniyé ba Mising taniyé hajirang gínamodém kinégé, oying aríko igelam bazar kolo kopé émna mémang. Mane sémpiné business kolo mane asin dígla gíalimang, karon ngoluk tani kídídokké anyingé besi dak, odokké ngoluk tani kídí sé lobagé besi dak, mane oying aríko ila bepar banijjo ko ila solipé émna mémang, khali mane sakori aru hajirang édémo mane sakorir pisote douri thake aru. Odo jodi sakori kaman kídídé hajirang gíye, teu mane oying aríko ila solipé émna mémang. Hei buli ngo appíng taniyém lumana, odokké sémpin business lo ngoluk tanisin dung, kama nohoi, kintu mane aipé kom dakbona. Nolu méngkito, hak pasoliye hok, ongo utpadone hok, odokké kheti batiye hok, appudong malang bulu perfect dani, mane agbari dani. Karon bulu kosto ladak je, ngoluk taniyé kosto dolama degediko, bulu mane longolo budo doni dakkoksul dagladak, karon ngoluk taniyé dagla mangai. Émpila ana médakbona, buluk taniyé ajok agbari adak émna. Odokké besi ko luge mabong, nolusin kalumaye, odokké talumaye, aini sinam pokko lugol dan émna, odokké Sibsagar bazar sok Deoboria, mane Sibsagar sok Deoboria bazar sém ajjoko kalík polai, odokké ngo kokum retoji, room olok guge kulam nolum ajjoko lenkan biye, kala duto. এইফালে বাইদেউক চাওঁ। Era dum dum kangkano so dakko. Muna muna ko oyingém kangkito. Kunu kom nohoi mane, okai muna betpor betpor gídopé. Mane local oyingém padak tu émpila mane muna betpor gídopé joba mane gídakko. Ba, oko oyingém retoji nolum ngo lenkan biye, kala duto. First ko sédé. Ngokké favorite sé aipé aipé médang masém. 12 dal kodak 50 toka. Eitu kaskol sé, kaskol sé local bostu ngé, sé betgas kídí sé, radum kídí sé local bostu ngé, jihetu sé ngolu dopé lagidak. Odokké sé tu lupai lagima, oko vitamin karon appíngé kindak, ngo belek pé lubi panam kamabong. 20 toka dok soita palu aru. Sédé. Sém kangkinai dupai, sém ngolu Mising pé yudu korong émdak, odokké mipak pé seng moram dak. Sédu, sédém ngolu dopanam ma uric acid kanaloko pai pai dak. Sédém ngolu Mising pé yudu korong émdak, mipak pé seng moram dak. Kangkito, sé bulu tu mane medicine bigel inam mabotun. Pura mane fresh fresh no oyingém rom taku, bazar olop mane local oying padak. তাৰ পিছত এইটো কোমোৰা, local Kumura ngé sédé. Nampodak local Kumura ngé, sém 40 toka lato. Local oyingém bomdan takubo. তাৰ পিছত চম্পা। Sompa tinta do 10 toka bigel bom taku ngo. Odokké sédé bhimkol é. Sém aipé mal lungai, bazar lo sém eta do 5 toka ladak, odokké sém gutei sém kiman lole, 40 toka. Sém appí sém 40 toka bigel ladak, keita ase? Dui, tini, sari, pas, soi. 12 tangko dung, sém 40 toka lok patak, kintu town olok mane heri kídídok etat 5 tokake di khabo lage aru, émpila ham bom taku. তাৰ পিছত তেজপাত আনিছো মই। Odokké sé koldil. Koldil sém amene bom taku, jihetu ngolu dongam langkuma aijen. 20 toka ko lata ham. তাৰ পিছত sédé আমলখি elang kundoli. Amlokhi patakai rebom na taku. Amloki dalang kundoli dé amloki. Sokké gol nemu. 20 toka dok soitangko bitak, longko 20 toka dok tintangko bilungai, saritangko bulu. Oké sé siro soitangko bitak. Sém namolo dolungo bomdakbo. তাৰপিছত তিয়হ 40 টকাকৈ আনিছোঁ। কিলো 40 টকা। তাৰপিছত এই ভাত কেৰেলা, ভাত কেৰেলা কিমান আছিলে? বেলেগ বজাৰ kídí 80 টকা bilungai. Ngolu kintu 30 toka bomtakubo na. Local émdak bulu. তাৰপিছত এই sédé পিঁয়াজ আৰু নহৰু এইবিলাক আৰু bulu bona. Uff, guys, nolu kato ibopé. Ngok oying rénam kídídém, jihetu ngolu medicine binam attar kídím dam bila bila dotainam, sé local bostu kídísém dam bil donam dé yarak. Émpilakom local bostu ngam nang bulu dam bala mang, kintu mane জোখত লৈছে আৰু émpila rébom na taku he, angkito. Odokké nolu video sém kapé katon comment bila jonai bilang, jodi kapé katomílo like bilang, comment bilang, share bilang, logote ngok YouTube channel sém subscribe lik bilang. Bye bye.